Selamat datang para jemaat Tuhan di Gereja HKBP Cinta Damai. Salam Bapak Ibu, HKBP Cinta Damai telah mempunyai video renungan harian yang ditayangkan setiap pagi hari di YouTube. Lewat video YouTube, renungan harian disampaikan oleh Pendeta Marwin Butar-Butar, STHM, Enan, Bibelfrau Brawani Borugultom, Pendeta Rocky Ave Simamora, STHM SOS. Renungan harian HKBP Cinta Damai ini dapat diakses melalui www.youtube.com/HKBP Cinta Damai setiap pagi hari Senin sampai dengan hari Sabtu. Mari kita buka YouTube di handphone kita masing-masing. Lalu klik kolom pencarian dan ketikkan nama gereja kita, HKBP Cinta Damai. Bakalan muncul akun YouTube gereja kita loh. Jangan lupa klik subscriber atau berlangganan ya. Di sini banyak video renungan yang diupload tiap hari. Jika ingin menonton dari awal, kita bisa buka bagian playlist dan akan muncul playlist renungan harian dan Amang serta Inang. Dapat menontonnya. Saat menonton jangan lupa klik tombol like-nya ya. Kemudian mari kita share videonya baik ke Facebook, dan sebagainya. Dan jangan lupa komen amin atau komen yang positif lainnya. Gereja kita juga punya akun lainnya loh seperti Facebook, Instagram, TikTok. Jangan lupa follow setiap akunnya ya. Terima kasih. Shalom. Marilah kita menonton dan mendengar renungan harian HKBP Cinta Damai ini dengan rasa sukacita dan syukur untuk memulai hari-hari kita. Agar mendapatkan tepat waktu video YouTube rekaman renungan harian, kita dapat mensubscribe-nya, serta juga memberikan komentar kita, dan berikan like videonya. Terima kasih Bapak Ibu, Tuhan Yesus memberkati kita semua. Shalom, salam dari HKBP Cinta Damai, Tuhan Yesus memberkati kita. Shalom, selamat menunggu madihita saluhutna. Tuhan memberkati kita semua, Manginang. Salam cinta. Okumene mempersatukan umat manusia di bumi. Okumene selalu membebaskan orang tertindas dan termarginal. Kita semua saling mengasihi. Selamat datang para jemaat Tuhan di Gereja HKBP Cinta Damai. Salam Bapak Ibu, HKBP Cinta Damai telah mempunyai video renungan harian yang ditayangkan setiap pagi hari di YouTube. Lewat video YouTube, renungan harian disampaikan oleh Pendeta Marwin Butar-Butar, STHM, Enan, Bibelfrau Brawani Borugultom, Pendeta Rocky Ave Simamora, STHM SOS. Renungan harian HKBP Cinta Damai ini dapat diakses melalui www.youtube.com/HKBP Cinta Damai setiap pagi hari Senin sampai dengan hari Sabtu. Mari kita buka YouTube di handphone kita masing-masing. Lalu klik kolom pencarian dan ketikkan nama gereja kita, HKBP Cinta Damai. Bakalan muncul akun YouTube gereja kita loh. Jangan lupa klik subscriber atau berlangganan ya. Di sini banyak video renungan yang diupload tiap hari. Jika ingin menonton dari awal, kita bisa buka bagian playlist dan akan muncul playlist renungan harian dan Amang serta Inang. Dapat menontonnya. Saat menonton jangan lupa klik tombol like-nya ya. Kemudian mari kita share videonya baik ke Facebook, dan sebagainya. Dan jangan lupa komen amin atau komen yang positif lainnya. Gereja kita juga punya akun lainnya loh seperti Facebook, Instagram, TikTok. Jangan lupa follow setiap akunnya ya. Terima kasih. Shalom. Marilah kita menonton dan mendengar renungan harian HKBP Cinta Damai ini dengan rasa sukacita dan syukur untuk memulai hari-hari kita.
Agar mendapatkan tepat waktu video YouTube, rekaman renungan harian, kita dapat mensubscribe-nya, serta juga memberikan komentar kita, dan berikan like videonya. Terima kasih Bapak Ibu, Tuhan Yesus memberkati kita semua. Shalom, salam dari KPI Cinta Damai, Tuhan Yesus memberkati kita. Shalom, selamat menunggu madihita saluhutna. Tolong memberkati kita semua Manginang. Salam cinta. Okumene mempersatukan umat manusia di bumi. Okumene selalu membebaskan orang tertindas dan termarginal. Kita semua saling mengasihi. Selamat datang para jemaat Tuhan di Gereja HKBP Cinta Damai. Salam Bapak Ibu, HKBP Cinta Damai telah mempunyai video renungan harian yang ditayangkan setiap pagi hari di YouTube. Lewat video YouTube, renungan harian disampaikan oleh Pendeta Marwin Butar-Butar, STHM, Enan, Bibelfrau Brawani Borugotom, Pendeta Rocky Ave Simamora, STHM SOS. Renungan harian HKBP Cinta Damai ini dapat diakses melalui www.youtube.com/HKBP Cinta Damai setiap pagi hari Senin sampai dengan hari Sabtu. Mari kita buka YouTube di handphone kita masing-masing. Lalu klik kolom pencarian dan ketikkan nama gereja kita, HKBP Cinta Damai. Bakalan muncul akun YouTube gereja kita loh. Jangan lupa klik subscriber atau berlangganan ya. Di sini banyak video renungan yang diupload tiap hari. Jika ingin menonton dari awal, kita bisa buka bagian playlist dan akan muncul playlist renungan harian dan Amang serta Inang. Dapat menontonnya. Saat menonton jangan lupa klik tombol Shalom. Selamat hari Minggu ma dia mana ami do dina nami saluna tapara de marohata asata mulai ma ibadata.
Tapuji matuata marede mahita. Marhiti-hite goarni di bata ama dohot goarni anak-anak Tuhan Yesus Kristus dohot goarni to di porbadia natumo palangi dohot anoon amin. Pabuah hamuma tu borusion idama nunga roha Tuhan nami idama ihut tu ibana do upasi lehononna jala pamalosonna di jolona haleluya.
Pelangi Yang Mahita. Ali Tuhan debata pargogo na satu dusan na tumo palangi doho tano hinorhoni asini rohamdo ubahen sata mitu tahun hurian na ibaruon leho matu huriam todim na badiai dohot hamoloon sian ho asalam rarat jalalam gadda harajomu di tongtongan ni hamion sai leho mahiras ni rohatu na posom maka tahun hatam asalam dinggan huriam marhite siani pargogoi mahami manguloi ho di bagasan hapor seau na totong asa mana kami saro di ujungna marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji matuata mari de mahita. Tangihon mah pati ini debata di minggu ta sadarion imana tar surat di sada Tesalonika 5 mamuka sayat 5 sarodaya onom ai salutna dohamu anak hatiuron jala anak arian dang sian borngin hita manang sian hahulomon atong say unang matar podom hita songon akan naleban say dungo mahita jala marroha torang ido satna atong rak mangidogogo mahita sian Tuhan debata. Ali Tuhan debata sai pergugoi mahami maulahon nahombar tupati mi amin.
Papuji matuata mari di mahita. Tato poti madosata tuadu pandidibata martangyang mahita. Ali di bata nami nama rasiroha jalan abadia amanami marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus. Manang piga hali hami roh tujulum huilala hami rikot doa sini roham di salut tami halak pardosa. Alani ido ubahen nahu pasere pami diri nami sadarion di julum. Jala hupar hatopot tami tung na jodoh hami mandibil sian akka dalam muda badiai. Songon biru-biru nalilu sai unang pabali hamis yan julum ala ni dosa nami aidang di halomon roham hamatian ni akka pardosa alai hamuba ni rohana do lomo ni roham asa mangulu sesa masalut hageduhon nami dohot panglosan nami marhite-hite pangulan nami nasasadai anakmu Tuhan Yesus Kristus sai pahot ma asini roham di hami marhite-hite panandingon dohor hagogo on nito di purbadia asa tarapul situ tu rohanami majouho asa patun tigor jala daulat ami marpangalaho bahen hasangapon di goarmu nabedai amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesaan di dosa para siroha jala perdengan basa do jahoba lebat tarimas jala para siroha gudang dang di bahe tu hita hobar tu akka dosata jala dang di balos satu hita hobar tu akka hajatotta songon asini rohani ama-ama mida akka anakna asini rohani jahoba diaka nama kabiari ibana hasang apon ma di debata na digijang amin.
Tapuji matuata maride mahita. Hatan ini bata naga beturpu epistel di minggu tasadarion iman antar surat di Psalmen 25 memuka sanayat sada sakru ada ayat 5 tajahama marsika sorin. Hodo ali jahuba di halunguto rohaku. Dang tahe tagamon tarura sude akka maka posiho sai maila dosogot akka pangose swada alana. Sai tugu-tugu maau tu bagasan hasitonganmu jala ajari au ai hodo debata ni hatuoku hodo na huhaposi ganupari ido saatna martua do akan atu mangihon hatani di bata jalana upeapsa. Amin. Tapuji matuata maride mahita. Tahata dia kemaha porsetai songon nahina tidak kedongata sa porsean sadok portibion rap mahita mandok au porsea di debata jahuba ido ama pargogo na satu dosan natu mau palangi doho tano
au porsea di Yesus Kristus anak ni dibata Jehovah na sasadai ima na tunuoni si Maria nagagabean si Anton di Porbadia andorang sohobuhan ido tuhata na tumao na bernit di pangunan silatus na mate tarpajalo ibanaw di hau pinarsilang na tua tubanuturu dung ditanom na mula mangulu di ari patuluhon na manaik tu surgo lahodul tu siamu ni debata Jehovah amanai pargogo naso hatu dosani disima ibana payung sugo tu tanaon mahui halak na mangulu dohot na mate au porsea di tondi Porbadia jaladong sada huria na badia huria atau pani halak Kristen akka na badia dohot di hasasaan di dosa dohot di hatai na mandok mulak mangulu sugut daging ni halak naung mate dohot yang luan nasora sudah. Amin. Tabigi majo titing na maragam di mingguta sadarion ima di huria HKBP Resort Tintadame minggu apen na parjolo 1 Desember 2024 guarni minggu doho topik ni minggu guarni mingguta sadarion ima minggu apen na parjolo minggu panomonomo di haroroni tuhatta Yesus doho topik minggu dungo jala manotong martangiang napaduahon sosial huria di minggu sadarion pasak sosial huria dohita songon dalatta mangurupi dongatta na di bagasan parsahiton tapasaha mai di bagasan lasni roha tupoti naung pinarade ni huria di pitu masuk dung sidung parmingguonon napatulo pila bulanan di minggu naro 8 Desember 2024 pasak pelia bulanan dohita tu bulan Desember tapasak ma peliata tujolo di bagasan lasni roha songon dalat tamadok moliate tu debata napapaton pangurupion peliat tu korban banjir di kota Medan hobar tu surak naro sian distrik 10 Medan Aceh di minggu sadarion pasahap pangurupion malang peliat dohita songot dalatta mangurupi dongatta na terdampak bencana banjir na di hari Rabu nasalpui di kota Medanon tapasak ma pangurupiota di bagasan lasni roha tujolo rap dohot pelian na paduahon na palimahon latihan kor bersama di minggu tasadarion dung sipul permingguan jam 10-on asa tinggal majo satokin sudia ama ina dohot lansia laho mangguruon kortu pesta natal ama ina lansia nari tanggal 22 Desember 2024 naroon apen natal parhalado dohot keluarga saresot di hari minggu sadarion di patupa huriata KB Resort Tintadame do perayaan apen natal parhalado do keluarga saresot Tintadame apen natal di patupa di HKB Tintadameon masuk pukul 10 WIB manang pukul 6 botari sinosohon matu sudehi ta parhalado do keluarga songoninang situan nang pensiun asaria madohoti apen natali napapituhon sinode godang HKBP mamuka sian hari Senin sahatu minggu manang tanggal 2 Desember 1 Desember 2024 naroon maringanan di seminarium Sipoholon di patupalo sinode godang HKBP laho mamilit porus sekjen doho tolu kepala departemen songoninang 32 halak pareses di HKBP do mutusi borhak do amata padita resot do amata situa LJ tabunan songon utusan sinode godang madohoti ulauni tatangnya koma asadeng gambar dala sinode godangi jala di pasu-pasu tuhatta napawaluhon rapot parhalado partohonan
Di hari Selasa nanaingro 10 Desember 2024 dipatupado rapot parhalado partohonan di HKIP Cinta Damai laho patomutomon program dohot anggaran di HKIP Cinta Damai tu tahun 2025 naroon laos si pasahatot tu rapot huriai ima rapot na pilatupa di konsistori masuk pukul 10 WIB malang pukul 6 botari pinangiro matu sude parhalado patohonan asaria madohotisa hobatusi pinangiro matu ketua Dewan Koinonia marturia doho diakonia asa ditampung ma program sian ganuk seksi lumabakna hari Sabtu tanggal 7 Desember 2024 asa di patomu-tomu tu anggaran ni huria tu tahun 2025. Nah pasiahon si palas roha mahasiswa mahasiswi na berprestasi. Di minggu naneng ro tanggal 15 Desember 2024 di parmingguan pukul 10 pasahaton ni huriat tado si palas roha tuaka anak kota mahasiswa na berprestasi mahasiswa aktif dengan ketentuan IP 3,3 tu mahasiswa Universitas Negeri Jala 3,5 tu mahasiswa Universitas Swasta tuaka naung lulus jala naung duwi sudah doho naung kuliah S2 doho S3 dang parsi dohot madapok si palas roha sialani batas penyerahan bukti nilai berprestasi ima di hari Jumat tanggal 10 Desember 2024 naroon. Napa 10-on ruas na pidda. Mamukka minggu sadarion nunga pidda huria keluarga ni amata Willy Ferdinand Hutauruk inatai Anissa Kristi ruas yang sektor Welu keluarga pidda huria tu Gereja Kristen Pasundan Jemaat Rangkas Bitung pasapul sadeo padirion nabadia di pesta Natal paduahon manande hari Kamis 26 Desember 2024 patupaon ni huriat tado padidion tu poso-poso do danak naso tardidi dope tuaka manami nanaing mabuan ni anak kon tu padidion nabediai asa di pasaha ma surat pengantar sian situa sektor nabe fotokopi akte lahir dohot kakang jala ruas nasian luar nih HKIP Cinta Damai asa mabuan surat parhuriaon sian huria habor hatanna paling labat hari Jumat tanggal 20 Desember 2024 naneng ro sungguh-sungguh dohot hata moliate alalam jonot nama ujung tahun 2024 Obar tusi usoso kami matu sude ruas doho parhalado ni huriata naso haru pasahap pilihan bulanan dope di tahun 2024 on asa tahala putih mai pasahaton tuhuria ni tuhata laut marhite titingon di pasahat huria ma mauliate godang tu sude ruas doho parhalado ni huria naung pasahat tosa tangiang nami tuhatta ma namana bayaka pasu-pasu na tuhita saluhutna na pasapuluh toluhon parhalado doho ruas na marsahit ima na parjolo amang japiani situmorang name di rumah sakit Royal Prima sian sektor 12 nah pas 10 baton selamat ulang tahun sudah parhalado doho ruas di huriata Cinta Damai resort Cinta Damai pasahaton selamat ulang tahun hatu tubuh doho parbogason tuamu saluhu parhalado doho ruas di huria nama ulang tahun mulai tanggal 25 November 1 Desember 2024 sadarion saya di ramo tuhatta mamu di leo gajang ni umur jala tuhatta ma nama masuk hamu marhite pasu-pasu partodion
nang perdagingon diaka ulau muna. Godang ina marulang tahun di minggu tasaderion ima tolu halak na parjolo mainang sorta tioman boru pakpahan tanggal lahir 25 Desember 1940 umur 76 tahun sian sektor 2 jalan apa toluhon ima Kaleb Martin Douglas Sitohang tanggal lahir 20 sia November 2015 umur sia tahun sian sektor 2 saya darapoti tuhatta mahamu dileo gajang ni umur doho pasu-pasu mamu dia kaulah muna hatane tuhatta namandok di poda obat ayat 10 saya tangihon ale anaha jala jakom ma aka hataki asa tabbariho aka taon ningulum ola nina ma sahak ni tuting ta sadarion mulate mari tuhatta mulate mari hita salukna salom. Tak puji matuatna mari di mahita.
martangi ang mahita. Huhamuliatihon hami ali debata di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Pabahinan mo nasahat di bagasan ngulo nami. Sahat tu bagasan tikyon di mamoti asin ni roham hami. Nung sahat hami tu tahun baru parhuryaon. Di bahini Tuhan. Saypay baru maruhanami. Asa hutadahamin gudang ninadenggan na binahin mo di bagasan ngulo nami. Nang di bagasan tikyon pe, huparadi hami maruhan ak pikiran nami. Laho majalo hatahanguluan na siyan hoy. Ay ido bohal ni partodion nami, di bagasan pardalanan ni ngulo nami. Persiado hami pabuahodo Tuhan na madongani hami. Dohot na panguluhon hami. Tangihon mahami jalase sama dosa nami. Di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Martangiak kami tuadopan munabadiai. Amin. Hurian itu hata damang dainang nang saluhut aka remaja na poso. Shalom madita saluhut na. Selamat adpen. Songon naso semangat. Ngasahat tuto baru parhuryaw. Tong nang semangat. Selamat adpen madita saluhut na damang dainang. Ima. Mauliate madihita saluhut na. Barita nauli di minggu adpen na parjolo. Imana tersubat di buku Evangelium ni si Lukas. Di bidu 20 sada. Mamukamai. Sian ayat 25. Satu ayat 36. Tajahama secara responsoria di bahasa Batak. Hami manon di bahasa Indonesia. Tamulai ma. Dungi masa maaka. Tada di mataniari. Di bulan dohot dia kabitang pe. Jala hapusuhan makabangso di tanoon. Jala bobonosan. Bahinon ni gasak ni lauti. Dohot galubang na. Dungi idaon na sidama anak ni Jolmai. Ro marhitehon obun. Matat huaso. Dohot hasangapon godang. Jala dihatahon matunasida upamasada. Bereng hamuma hau arai. Dohot aka hau na asing. Suang songoni iya dung masa akai di idahamu botohamu ma naung donok do harajau ni debata. Salpu pesogot langit dohot tanoon. Anggo hataki naso tupasalpu. Ay hatop mai songgop tu atas ni sude na maringanan di atas tanoon. Imayanggo saat na dalam bahasa Indonesia kedatangan akan anak manusia perumpamaan tentang pohon ara dan akan ada tanda-tanda pada
matahari dan bulan dan bintang-bintang, dan di bumi bangsa-bangsa akan takut dan bingung menghadapi deru dan gelora laut. Orang akan mati ketakutan karena kecewa, kecemasan berhubung dengan segala apa yang menimpa bumi ini, sebab kuasa-kuasa langit akan goncang. Pada waktu itu orang akan melihat Anak Manusia datang dalam awan dengan segala kekuasaan dan kemuliaannya. Apabila semuanya itu mulai terjadi, bangkitlah dan angkatlah mukamu, sebab penyelamatanmu sudah dekat. Lalu Yesus mengatakan perumpamaan ini kepada mereka. Perhatikanlah pohon ara atau pohon apa saja. Apabila kamu melihat pohon-pohon itu sudah bertunas, kamu tahu dengan sendirinya bahwa musim panas sudah dekat. Demikian juga jika kamu melihat hal-hal itu terjadi, ketahuilah bahwa kerajaan Allah sudah dekat. Aku berkata kepadamu, sesungguhnya angkatan ini tidak akan berlalu sebelum semuanya terjadi. Langit dan bumi akan berlalu, tetapi perkataanku tidak akan berlalu. Jagalah dirimu, supaya hatimu jangan syarat oleh pesta pora dan kemabukan, serta kepentingan-kepentingan duniawi, dan supaya hari Tuhan jangan dengan tiba-tiba jatuh ke atas dirimu seperti suatu jerat, sebab ia akan menimpa semua penduduk bumi ini. Berjaga-jagalah senantiasa sambil berdoa, supaya kamu beroleh kekuatan untuk luput dari semua yang akan terjadi itu, dan supaya kamu tahan berdiri di hadapan Anak Manusia. Demikian. Hurian itu hatta molodidok, berjaga-jaga, waspada, disima hita ikon dungo. Disima ada ujian atau tantangan yang akan dihadapi oleh semua orang. Dang pakeon songon sifat ni kancil di bagasan ngulu ni hita jolma. Ay buaho ba sifat ni kancil hamo kaamanami dohot inanami. Memang hidupnya lincah, ligat. Alay godang do ibana terlalap. Alay boy do ibana macai derem modom. Boy do ibana gabe terlalap. Alani haulion di bagasan parnguluon. Ima sifat-sifat ni kancil. Buado sifat ni kura-kura. Taida do ibana holan alani kulit nai. Malas do ibana bergerak, malas. Alay nang pemalas ibana bergerak. Sai tetap do ibana bersiap-siap. Bila ada tantangan, dia bisa harus mengendalikan dengan baik di dalam hidupnya. Dia mai. Ada tantangan yang dibuat oleh suatu raja. Moloise nabui hatop melewati gunungon tubaribaan ikon majalo hadiah alani ba ikon tabay ma pertandingan nina raja ma tu kancil dohotu kura-kura bah pagampang inabahan ni kancili
Ang gua ba piga lompa mabainok ko tu baribaan. Satok do bainok kui. Kita mulai pertandingan. Ninna Bajaima. Ada juri yang melihat. Uludo. Kura-kura idang didokon ibana. Amang buah mabainok kuati. Mana koki dulu na sa itibo. Batalu maaw tutubahenon di kancil. Kancil yang sangat cerdik. Bagaimana taluhonon na maawan non. Alay uludo ibana. Do lebat-lebat say disarat ibana do. Kulit nai. Asaboy dohot denggan ibana. Mardalan. Orodo kancili holan dilompat ibana manang na 3 hali 10 hali nang jonok na ibana nga sahat ibana tu pucu alay tu balik ikon sahat do tutor modum majuau inabahan ibana ayalana labak do kura-kuraan hupapurum majo mukor ma kancili say dinunuti kura-kurai do madalani satu naung di joluani kura-kurai kelinci hado nakikancili asa satu gol naung ditotuhon aidang modo ibana dilaksanahon ibana do tugasna nang pesoni borat badanna geleng kepalana tatada dia teh hamo kamanami do inanami ate tatada doi alai boy dohot denggan dilewati ibana satu gawang naung di totuhon manang na satu toru dungi ditatapkan cilima ngalalap tarporo mau hape kura-kura nga sahati inganan naung di totuhon hape yaw lalat digijang do penanakin au do parjolo ngagabi parjolo ibana sahat marsak maibana di bagasan nguluna ay dihilala ibana do gumudang hadiah harta ng jaloonna alay gabedang di jalo ibana may ay nungal lalap tarpodom ibana hurian itu hatta boy do masa songoni hamo kamanami do hotinanami di bagasan panguluan ni tajolma tahilalaro pani pistar doau malo doau adong do sinadong aku huida halakan leba-leba ang guau sonang majolo pakilala aku hupapurum majo modom ay molotaida tawad dikon tu Evangelium ni si Mateus songonido nang parapuan na 10 halaki dipersiapo donian lampu na 10 alay alalalap tarpodom 5 halak gabe 5 halak ma namasuk tu hasapuran rea naung pinarade ni di bata di pangido siyan hita di minggu at penna parjoloon hamo kaamanami dohotinanami harus berjaga-jaga ikon dungo unang tarpodom ay dang dohonota ulido portibion dang segoon dang magoon deng gadoon alani lalap majoau dingolu pardagingonon adong ma akana morai lalap minum-minum madabu tu parmabuhon songon na pinabuan nakin marhite-hite hatani tu hatta gabe lalap manasida di bagasan parngolona dang gabe dihilala majalo tupal lasniroha benasida alaya dong dosongonon hamo kaamanami dohotinanami nalalapi tetap lalap di parlalapan nga napugos ibana nga nadangol ibana tong danggera margewatu dia lau mamuji pasangapon guar ni Tuhani tolema adong do namorai mangrupi hami toktong ma hami siap-siap diinganan adong do na marpadapot si songoni hape bolot abayakon tu haroro ni tuhatai di pangido do sianita kesiap siagaan dungo bohama hita
di persiapan apen na parjoloon. Di namar ningot hita memang di panomunomuon di hatutubo ni Tuhan Yesus na naik tapes tahon. Nung nga adong persiapan di pangido masa kita apen na parjolo sa hatu apen na paupaton. Asa radehita. Idobin na didokon panguli tu orwanay nung nga rade sude di badainang lapatan na nung nga disidyahon ibana narikot tu persiapan laho nang marpesta na sida hape si bor dangolotong tu sidoli gagal hurian itu hatta dipangido sian hitam marhite-hite hata ni Tuhan nakin ikon dungo molo di ayat 26 didok alai dungo mahamutok tong mardongan tangiang asa margogo hamu ay martangiang dohita tahe hamuna amang kainang nasugutan duksa hati tatu tau baru parhuriaw non Peter tado do mau liati matuhan nung asahat hami tu apen na parjoloon mga radidiwi hami opa mingguan no pangaradiyo dangadong bestilana taulak ko majo muse gagal majo percobaan majo muse dangadong besongoni molo inata nanang managam basa-basa ni Tuhani marhiti paryana konon 2 bulan nai manang na 3 bulan nai asa melahirkan nunga di persiapokyan aka boras gula at iban norwaka tetangga si solhot lau marnida posok-posokon hupersiap poma itu teh kamang kainang mola kainata mangarade didukung amat tadi dak kaino kona mata tu dia ho mangarade tuaha pabay namui habis sepengi dak kaino kona mata songoniate anai molo di persiap pona kainata songoni di tonga-tonga di keluarga las rohana alai boydo ngasape dapot bulanna arina tongdang melahirkan habis persediaan tak pola dia rohana di sini asal masehat au Tuhan nina dope muse didok dope muse madok mauliate ma Tuhan hipas dope au di bagasat tikyon nang so pala hipas dope au tubuh posok-posokon alai margogo dope au di bahenho ima alani pangaradion ni akaina dina managam poso-posona manang nanaing lehonon ni Tuhani basa-basa di bagasan keluarga nasidabe ama dohot inara mangarade aka amat tasitakang do molo didoko papani tu dia bainomui Peter mangarade ho 2 bulan nai ho melahirkan ngator di persiap poko sudei jarang do aka ama makatahon si songoni nakpea pada sogodang papani persiapan na alai molo nunga dimulai inai otik-otik om majo di bulan aku persiapon bulan depan hepeng bulan depan naik boras gula dohot akan narikot tu si songonido na kita na mangarade di panomonomota di hatutubo ni Tuhan Yesus nga mangarade hita uli do tahe gabedaw di dahamo kamang kainang uli buasa taparadion marlampu-lampu marbunga-bunga marlonceng-lonceng di soma sude di parade asabua ay naing lasdo ruhata manomu-nomu ima di pesta parningutan di hatutubo ni Tuhan Yesus naing mariaya do aka hita saluhudna mulai sian poso-poso ngalas bohanya kainatan na poso mempersiapkan to kaya nakonna sipatuna bajuna pita-pitana lampu-lampuna ngai persiapon na kainatay akalistip na abo siya kamatay persiapon ikat pinggang na asatong gomos ima natayda di bahini molo taparade nakin haulioni dada koran lalap di haulioni tong akang hadapi si persiap ponoton gudang nai hape si persiap ponoton laho manomu harawon itu hatain dia penna parjolo hita mempersiapkan diri asa dungo asa unak tarpodom alai asa waspada hita ati narodo akka hamaulod dupe nanaing bulusota alay di padaw tuhat tamayate hamok ka manami do inanami nakpeta alami ado baksoapen na parjoloon udan banjir
alay nunga di pahipas tuhat tahita nuaing di bona ni taon parhuryaon di bagasan minggu sadaryon alani kontamahita marolopolop mauliate matuhan naperoi tu bagas nami aiki alay laos adong manamadokon udan pasu-pasu may dihami udan berkat may dihami dang gabi madele hami alay lampatuguhon haporsiyaw nami may ikon ido pangaradio tahamo kaama nami dohot ina nami ikon lamper semangat mahami laho majakon ho nanaing roy ay sude do nanaing majako tu hatay tahe sude siya dana nami menakin SD SMP SMA saat tu na kuliah imalas ni mohata naik tabay depe muse si palas mohanya kaya na kota na kuliah muse asa buah asa lamper semangat na sida asa lampistar na sida natadok dison hadungoon ni haporsiaw tay toktong ta persiapon tu adopan ni tu hatay hadungoon ni haporsiaw tay toktong naik kita tinggil ida ben detay tinggil mapinggolhi asa dipatinggil tu hatay hita manak si parioton manangihon hata hanguluan nanaing ro songgop tubuh tu bagasar rohata unang adong madokon tubuh tu hata tubuh tu hakku gabenita tong nga tubuh Tuhan itu tubuh hakku gabenita HP ala ngulu pardagingon nasaita paryahe HP salpu do isogot haduat saluhna songon hatani tu hatta di ayat 33 salpu pesogot langit dohot tanoon anggo hataki naso tu pasalpu ahado naman oktong hamo kama nami dohot ina nami hadiah yang terbaik ima surgo hasonangan si saliling nililing na si jaloon ni say si jaloon ya kana porsiay dohot KBP cinta damai di si dohot hamo kamang kainang dohot aduh si amu jotong hebat si bagian hona namata na mga lusi dohot ita kamang kainang dohot ay matong ko bersemangat dohot ita kamang kainang nakpe apala adang nang marbaju baru hami inang bibil pedak pula marbaju baru au asal matu butuh hatai idon nang nahokku hona mo kamang kainang porsia au hipaci-paci ta manal puho tau non iman na taida di bahini marhite-hite parita nauli nuaing ikon tok-tok kita jaga molot aja agarakin ay didok hatan itu hatta do ia disiartam disido do roham dohonot tama di rohakku do todiku di rohakku do tuhakku ikon hujaga mai amin amangang amin ikon alusat tadi ikon kuhonot tadoi ikon toktong hita unang mangolo di bagasan parmabuhon ay olo do kay na mabuk olo taida ma alay jaga mahamu madirimuna unang sorat rohamuna binahin ni parminumon dohot parmabukon dohot panarihonon di hanguluanon gabeto pu ditahopi arihamu songon tali rabang imana taida di bahini marhite-hite hatan itu hatan waing dia penna parjoloon molodungo hita jalata jagahon toktong hapor siota nang perwaka naboy mabahin hita lalo-lalo nung nga sonang pardalanan ninguluta ay nung nga rotunas na ibarui nung nga jonok tunas na ibarui ima tuhat ta Jesus si parua nanaing tapestahoni ida benedetta nomor 50 di martubur tuko-tuko nadi si Jesei natubu poso-poso na pinarbagay nung nga di pabaga-baga di batahiani asa molobongot itu hatta gabe tok-tok kita dungo pabongot matuhatay amang tubaga sa rohamuna akamang kainang asa tok-tok kita majalo lasniroha tupal na denggan molo dapotan hanguluan hasitongan hita taruli mahita di bahini marite hati-hatan itu hatan waing di bagasan tikyon pe dohonot tama tadaw do na hausian parbuena molo parhaporsion natoktong do ita togu nang perogab lubangi haporsiaw tay toktong do di
dongani jaladi leho tuhatai do tuhita nasa na haseya di bahini say unang mabangso na hapusohan hita unang mabangso na ulobobonosan hita alay hala Kristen na marsihohot di bagasan tuhani mahita nakined ni gabungan balga tutupa bani di batani nanakin songoni nang edeni ina jumaton ikon lamarede do hita marende ende songone de taidi marolopolop Maria iya huriamon HKBP cinta damai tahanguluhon mai amin martangi yang mahita Mauliate madiho ali jahuba de bata di bagasan Tuhan Yesus Tuhan nami nunga hutangi hono hami barita nauli tongon dia pen na parjolo di bagasan sadarion asa waspada hami berjaga-jaga hami dungo haporsiaw nami las maruhan nami Tuhan hujakon hami barita nauli na pinaingot mo hami unang tarlalap hami tutu di ngulu hadagingon nami na ditanoon alay huhuton hami jala porsia mahami nung nga jonok haluaw ni hamuna na porsiai ido di igil hatam dohot mahami porsia nuaing huriam HKBP cinta damai di bahini Tuhan naing do torang rohanami unang mapar tunadaw alay marolopolop matod dinami Tuhan dukutangi hon hami barita nauli di bagasan minggum sadarion di bahini say toktong ma pangaradyo nami dungo jalarade managam haluaon las niroha nabinuanmu tusadok panguluon nami paso-paso mahami saluh na Tuhan naong mangindihon habalgaon mo naong mamuji pasangaponho hubuan hami ak kahamolon nami marhite-hite ak katangyang nami tu adupan mununga pasahat hami ali Tuhan ganup marsada-sada alani alusi mahami ali amang nabasa urupi hami jala hatami matoktong huparsihohot hami di bagasan ngulu nami di bahini Tuhan say marasini roha mahodi hami say paingot haporsiaw nami unak tarpodom hami alay naing majalo hadiah na dumenggan si pasahaton mo di hami akana porsia diho padungo matoktong Tuhan di apen na parjolo di bagasan sadarion mulai siyan sikola minggu di minggu jamonom na sugotan di minggu jamualu sa hatu minggu aryanon Tuhan nung ahupuji hami ho marlas ni roha mahami barita nauli imagabe sulu-sulu nami di pardalanan ningolu nami asa masuk kami muse tu hasapuran baya asa nang tarsordak unak tarhicu alay bongot makana porsiay duk sahat belak kana tu las niroha na pinatongon mo tu si di bahini Tuhan sa ipatugo mahaporsyaw nami hot mahami di bagasan ho asa toktok kami Tuhan mamuji pasangapon ho sa unang tarpolo pami unang lalapami tutu di ngolu pardagingon dohot dia kaparmabuhon parminumon gabi gagal hami majalo las niroha na siyan hoy Tuhan paso-paso makaya na komu na memet na marsikola pe na suboy bongot tubagas jomom Tuhan alanya kaulaon sa ihoma ali Tuhan na pa ingoton asa di pasaha daging nagtordina tu adupanmu asa say toktong dungoha porsyaon na sida boy do alanya kaulaon na masa di tonga-tonga ni negara namyon gabi parjolo na sida mangulak kaulaon baru mamuji pasangapon ho di bahini Tuhan nang saluhut na akaruas ni Huriam na matua pinasoboy bongot tu joromon paingot toktong lau mamuji pasangapon guar munabadiay dohot madok mauliate alanunga dilihon hosada tau baru paruriaw dihami di bahini Tuhan say marolopolo mahami majakon ho di bagasan ngulunami tubuh maho Tuhan di bawah nami ganup tubuh ho di keluarga nami tubuh ho di Huriam lamar sada mahami Tuhan cinta akan damai songon guar ni Huriam na di HKBP cinta dameon gabe ima hanguluhon hami asa unang holat dihatai alay naing mataridai marhiti parangi doho pabahinan nami na hinalomohonmu songon hala Kristen na porsia hami diho
Tuhan, akan namarsahit pe buanon nami do Tuhan. Pamalum masahit na sida, na di rumah sakit nang akan na dibagas na sida be. Asa dihilalapan dongan yon mo dohot pamasumasuan mo. Dulo jala topok mana sida ali Tuhan. Asaw nang madeli na sida dia kaparsahiton. Akan na matua pe Tuhan, olodo jojo madeli ala ni parsahitoni. Alay pabongot maho Tuhan dibagas sa mga nasida. Asa toktong tarjalo na sida kana denggan siyan adupan mo. Nang akan na mabalu ama ng ina Tuhan. Tuho mahubuan hami. Asa ho gabi pangapul. Jala toktong marpangutsad diyan. Holat tu padongan yon mo. Nang ganuk keluarga ama ng ina pe Tuhan. Pasu-pasu ma. Asa toktong solohot. Si partangiang tu adupan mo na badiyay. Manangyakon akayanakon keluarga pe. Jala toktong boy hami. Majalo tu palas ni boha dingulu namin waing nang dingulu sugot pe. Ali Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Tangyakonon nami do. Akan na marulang tahun pe Tuhan. Songonin nang ulang tahun keluarga. Pasu-pasu ramoti. Asa lihonon mo maka umur nagajang. Boy pakyaw nami di bagasan pardalanan ningulu nami. Jala sidok mauliate, jala mamuji pasangapon ho hami. Tuhan nami, jala dibata nami nang akanang pidah huria pe. Sian tonga-tonga ni huriamon, alay ditopot nasida do pe. Bagas pamujion, manang di dia pe nasida Tuhan. Say toktong ma, nasida, tong mamuji pasangapon guar muna badiyay. Dia kaulaon program ni huriam HKBP Cinta Damai. Say hona pasauton, nangaka liturgi Natal pe na nagpatupaw nami mulai siyan sikola minggu sa hatulan siya Tuhan. Homa toktong na mangurupi hami na mangalihon hasonangan dohot las ni roha. Asa sudi Tuhan mardemak di bagasan hahipason boy husal puro hami tahun 2024 hobartu na hinalomhon mo. Tuhan nami jala debatan nami dia ka bencana dia binaksalpu na binolus niya ka ruas mo Tuhan boy doi salpu. Asa say toktong hami marhapo sa tuho hatamido tutu haposan nami salpo pesogot langit dohot tanoon na manok tong rodi sa liling nililing na hatam na badiyay do. Ali Tuhan nami jala debata nami tangyak konon nami do di ari marsogot tanggal 2 Desember sa hatu tanggal 8 dinapatupa sinode godang horiam HKBP na boloni homa ali Tuhan na toktong mangalihon hasadaon dohot hadamion ni uluhon ni pucuk pimpinan nami asa martuwe dohot denggan jala taulas ni boha manangis pinatarpili Tuhan say napinilit mo maali Tuhan mabuan horiam tudalan hasitongan gabelang porsia di ho ali Tuhan Yesus Tuhan nami ali Tuhan nami jala debata nami dinaborhat pe amang padita resok nami rab dohot utusan diami marsugot homa Tuhan namadongani asa donganan mo na sida manang piga-piga riyon Tuhan sahat tunamulak mo se di bagasan hasonanga dohlas ni roha. So ngani manang Natal sa resort parhalado pi anon ali Tuhan nahupatu pahami. Ho man mamasumasu sa idongani ma asa parjolo hami akan aposom di sebay hatam na badiyay. So ngani manang akaruas mo boy di halacon pabahinan mo toktong di bagasan ngulo nami martubay may dohot dinggan. Sa luhut nan pangiduan nami tuadopan mo na badiyay. Say homa na pasaw to dohot na mamasumasu hobartu asi dohot horong ni roham denggan masaluhut na kaulaon niya kaya nakon nami pe na mga luluy karejo dohot na mga luluy kasirokan ito dina sude ya kacita-cita niya kaya nakon nami radedoy di adupan mo pasahat may hobartu asi dohot horong ni roham ima persiapan nami parjolo di bona ni apen na parjoloon ali Tuhan mulak mahami di bagasan holong dohot las ni rohan na si anhoy pasu-pasu makaawa nami do ina nami ng kaya nakon pe nang dia kalatihan nami pele Tuhan urupi mahami lehon gugudohot sahala na siyan hoy asamar sangap po Tuhan di bagasan ngulo nami atong mardong aton ho mahami na humang di pangiduan nami say pasiko may jala toktong hami unang tartading dia kanadinggan di pabahinan mo tau halomuan ni roham mga sahon Kristus Jesus Tuhan pasu-pasu mahami parhaladom raddo ruas mo na manobaho di bagasan sa daryon nang tuwa kaab si buluson nami pe martangya kami tuho di bagasan Tuhan Yesus Tuhan nami sesama ng dosa nami amen. Ditik kimared dehita laos pa pumupilian mahita 2 sa damayan non tu diakoni ima natku kebanjiran dungi pilihan 2 anoma di luar pilihan sosial ni Huriata.
tapapungon, tuadopan ni debata, martangi yang mahita. Ali debata aman namin na di Banua Gijang, hodo harawan ni saluhut selihon-lihon na dinggan, dohot nasa ulibasa na mauliutus. Upasahat hami masian na nilihon mi tu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hutsus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asahu parhasyang hami pilihanon. Pati bulhon harajaon mo di tunga-tunga ni Huriam. Dohot di Portivion. Buhay maruhan nami marhite-hite todim. Asalam tadahami gudang ni silehon-lehon mi tu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Debata amanami ro di saliling-nililing na doa sini roham mauliati ma bohanami tuho ala diramoti ho hami di bagasan sa taon bolon parhuryaon naung salpui asi ni roham do na hupasahat hami tu bagasan taon na ibarwon huida hami di bagasan na sa taon ni denggan ni basam buas doho mangalihon barita nauli tu hami asamar dame jalamar hasonangar rohanami ditabay hodo bilangan niya kana persea akana burju manguloi hatam dipagugoy hodo akana persea dohot na posom akana mamaritahon habal gaunmu ditonga-tonga ni Huriam tung nasohabilangan dosude denggan ni basam na sa taon ni sian minggu tu minggu sian bulan tu bulan sahat ro di sadaryon di bahini hupuji hami maguarmu jala hupasangap hami maho say gonggomi jala pasu-pasu manang Huriam tabay maganup ari torop niya kana persea namar holong ni ruha diho say parabat maharajaunmu di sadok Portivion say ramoti Huriam asaw ng saut tahin niya kaparjahat na mga bati hararawat ni harajaunmu sayunang luas Suryami di susay di gaori manang dileay ramoti maakana pinilit mo pay masahat tuhanguluan say ramoti masuday na posom na mamaritahon barita nauli say jow maakana porseya dope say jow dohot akana sa porseya dope imahalak si pilibigo dohot parugamo na asing asa dohot na sila pasangapon guarmo say ramoti jala parbadiay mahuriam sahat ro di haroni Tuhan nami Yesus Kristus amin aliyaman namin na di Banua Gijang say pinarbadia maguarmu say ro maharajaonmu say saut malomo ni roham di banotongan songon na di Banua Gijang lihon matuhami sadaryon hanguluan siapari sesama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami unak kami togihon tu pangujunan palua mahami sian pangago Say
Tajalo mapaso-paso siya tuhata debata. Di paso-paso jala dewamuti Tuhan debata mahita. Di sedakon Tuhan debata mabuhina tuhita jala asima rohana midahita. Di dopakon Tuhan debata mabuhina tuhita jala di pasar rohon madamena tutod ditabe. Amin. Selamat hari Minggu madhita saluhutna.